Pirsatai sakantikon rimchaksoa, ia angni gitalgipa video-na. Angni bimungan Guaranteer M Sangma, na·simangni A·chik GK channel-ko. Anga na·simangna video tarigija ru·utaha, maina mikkarang wai mingnaba current-rang tik ong·ja, aro network-rang namjani gimin, aro angaba jokjani gimin na·simangna video-ko tarina gita man·jaha. Indiba da·alo anga na·simangna video-ko ra·bataiaha, jean ia video an·ching Meghalaya-o ge 60 ba dam 60 MLA seat-rang donga. Da·ode ua MLA seat-rangko an·ching list by list, jean serial number gita ia video an·ching skie ra·angskagen. Hai an·ching da·ode video-ko joljol niangskana. Jean skanggipa ian Narsiang constituency. Aro gnigipa ian Jowai constituency. Aro gittamgipa ian Raliang constituency. Aro brigipa ian Mowkaiaw constituency. Aro bongagipa ian Sutnang Saipung constituency. Dok ian Khliehriat constituency. Aro sni ian Amralem constituency. Aro chet ian Mawhati constituency. Aro sku ian Nongpoh constituency. Aro 10 ian Jirang constituency. 11-gipa ian Umsning constituency. Aro 12-gipa ian Umroi constituency. Aro 13-gipa ian Mawryngkneng constituency. Aro 14-gipa Pynthorumkhrah constituency. Aro 15-gipa ian Mawlai constituency. 16 ian East Shillong constituency. Aro 17-gipa ian North Shillong constituency. Aro 18-gipa ian West Shillong constituency. Aro 19-gipa ian South Shillong constituency. Aro 20-gipa ian Mylliem constituency. 21-gipa ian Nongthymmai constituency. Aro 22-gipa ian Nongkrem constituency. Aro 23-gipa Sohiong constituency. Aro 24-gipa Mawphlang constituency. Aro 25-gipa ian Mawsynram constituency. Ian 26-gipa ian Shella constituency. Aro 27-gipa Pynursla constituency. Aro 28-gipa ian Sohra constituency. 29-gipa Mowkaiaw constituency. Aro 30-gipa ian Mairang constituency. 31-gipa ian Mawthadraishan constituency. Aro 30-gipa ian Nongstoiñ constituency. Aro 33-gipa ian Rambrai Jirangam constituency. Aro 34-gipa Mawshynrut constituency. Aro 35-gipa Ranikor constituency. 36-gipa ian Mawkyrwat constituency. Aro 37-gipa Kharkutta constituency. Aro 38-gipa Mendipathar constituency. Aro 39-gipa Resubelpara constituency. Aro 40-gipa ian Bajengdoba constituency. 41-gipa ian Songsak constituency. 42-gipa ian Rongjeng constituency. Ian 43-gipa ian Williamnagar constituency. Aro 44-gipa ian Raksamgre constituency. Aro 45-gipa ian Tikrikilla constituency. 46-gipa Phulbari constituency. 47-gipa Rajabala constituency. Aro 48-gipa ian Selsella constituency. Aro 49-gipa ian Dadenggre constituency. Aro 50-gipa North Tura constituency. 51gipa ian South Tura constituency. Aro 52gipa ian Rangsakona constituency. Aro 53gipa ian Ampati constituency. 54gipa ian Mahendraganj constituency. Aro 55gipa Salmanpara constituency. 56gipa ian Gambegre constituency. Aro 57gipa ian Dalu constituency. Aro 58gipa ian Rongara Siju constituency. Aro 59gipa ian Chokpot constituency. Aro 60gipa aro ian bon·kamgipa jean ian Baghmara constituency. Ripengrang, da·alni video-de iasan. Na·a angni channel-na gitalgipa ong·ode, channel-ko subscribe ka·ai aro video-rangko like ka·ai donangpachina gita na·simang sakantikon mol·molatenga. Sakantikon nisoanina mitela.